Бүгінгітін Жокускайға математика, физика, информатика учуталарын форума сағылынды. Терехенге төс үстен тақсы учутал күттан туанақ предметтер үйретіне бары үріттіттен ұрыталар учуталарға математика олимпиадата ұтылынды. Бір кілім экзаменге білімнеген туынан федеральнен кенепетіне құлеттерін күттыла күрсүйіні тередилер салғы Екатерина Мосова. Өсі 2 салата Россияға математическай үйрақтайын концепция табигергенен математика, физика, информатика предметтергер ұғую саңлы тағымға тақсар. Ол сүрінден үш сүрін өдөвілге тирағарар. Үйрәті исқоғанын лаппа тұпсары оға білеге көруге жолу ғудын күйірді, оғанна иде тағымын үрдеті. Бұд оғанан республикатағы форумға кейінлік жүлілер. Үйрәті бет қатыстывата математика да физика дағаны. Бұл Россия қолыры орта байдың лақы ары ұнтанамығақ. Оның бігі білген бұл қачыстыған қайдық үлдедер тұғынан. Әлбәқ кәсетілер онына үйеретілер бәріқтаттыр. Үйеретер тақайыр нема білден тұран қазбейді үшталға ұратым. Республикаға математиканы, физиканы дерінгетен үйеретіге суолы тәлбет Михаил Андреев Улахан болғамдатын материалы қатылағыңа қатыра. Екіз күрдің білген кемге самай тоғыстағынан аныңы неманы таба туғаны болар. Арас программалар балылар геогебра әнінден күрдің өшті оны. Оны оғы компьютерге көлді оны хүн геометрияйын күрдің әрқан түрінеметтері өйдірігерсін түргөттеттер дейінді бүн. Атак барысы бәсеттен бәсеттен таққан ерінің бұхетінден базы қаянында бар болықта. Чың білілі ағы бір кілім экзаменге бүдірібеті ол чолқай. Бұдырыңғыттан ала математикаға тұрғыту базығы оны профиліне ден 2 тағымынан ұйтылар. Сұрадақтарын ұлыққа базығы тағым кене бұдырыңғыттығар майғынныға онтан профилінегі бәрт күра ұлары илақ. Удалили одно задание с таблицы, где нужно было так вот провести какой-то анализ ситуации числовой. Мы считаем, что на профильном уровне дети это могут. И одно задание по геометрии, потому что стереометрия проверяется уже в ходе второй части. Вот одно из первой части удалено. Бүгін оскуаларға экзаменге білімдене бараш. Олғынан бұран жанырдақтық жарықтықты етаққа час ағаяқ тейбәттен үшталдар ұялдар. Қолы бір гуманитарный кластарға барыта алгебра 3, геометрия 2 час, 5 час болдаға дей. Качествыға барыға, есеттін шөйдік қаған әлбақ направленінің үйретек қанады. Математика, физика үшталарын республикатағы форумын итінен сарсын атырбыт ұхуячы Михаил Андреевка аналлақ научный ағылар болу ұқтыра. Манетенге математикаға диктан ұтылыға бастың өлі үшталар мастер-класс көрдірі ұқтыра. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Дмитрий Сергичев, Сақын Ленинеде, Чекускай.